Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon bini awe meinta den bo devoshonal diario. Awe Señor Dios ke topa ku ami i e ke topa ku abo. Bo ta kla pa topa kuné? Awe nos ta na djaweps, 12 di mart 2015, i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Diabel su disfras. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta yama Bo danki, Señor, ku Bo a permití, Señor, ku nos por a bini huntu un dia mas. Mustra nos kiko Bo ke papia ku nos tokante di e disfras di diabel, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Korintionan, kapítulo 11, versíkulo 14. I no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. Nos ta bibando den un tempu ku e sosiedat ke purba di ninga òf ignorá e eksistensia di Diabel. Hende ta kòrta esaki for di nan konosementu humano. I si esaki ta bèrdat enkuanto e eksistensia i trabou di Dios den e mundu, ta mas evidente ainda pa loke ta trata e Diabel. Asta entre e kreyentenan, poko ta esnan ku ta konsiderá ku Diabel ta un karakter real i aktivo. Mas bien, e ta parse di ta algu ku nos a lubidá riba dje. Hopi ta pensa ku Diabel ta un karakter di komediante, un hòmber spantoso, ku kachu, ku rabu i fòrki i ku ta spanta muchanan. Aki den ta sintá un di e triunfonan diabóliko di mas grandi, pone nos kere ku e no ta eksistí, kual no ta strob'é di aktua pero mas bien e ta fasilitá su trabou. Hesus a siña ku ningun por ta neutral den e mundu aki. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Mateo kapítulo 12 versíkulo 30, Esun ku no ta ku mi ta kontra mi, i esun ku no ta rekohé huntu ku mi ta plama. Naturalmente, Satanas tin hopi manera pa disfrasá pa asina e por kumpli ku su mayor ophetivo, desviá sernan humano for di e salbashon di Kristu i asina e por devorá nan bida, ningando nan e oportunidat ku Hesus a gana pa nan riba e krus di Kalvario. Asina aki Diabel ta aktua. Ora ku no tin un esfuerso speshal hasí pa resistí su poder, Satanas no ta preokupá. Ora ku indiferensia ta prevalesé den iglesia i den e mundu, Satanas No ta preokupá, pasobra e no ta den peliger di pèrdè esnan ku e ta hibando koutivo na su boluntat. Pero ora ku e atenshon wòrdu yamá pa kosnan eterno i almanan ta puntrando kiko mi mester hasi pa wòrdu salbá, Satanas ta bira tur ariba abou. Satanas ta na suela buskando pa kompará su poder kontra e poder di Kristu Hesus. Baudelaire a bisa, Ta mas difísil pa stima Dios ku pa kere den dje, pero ta mas duru ainda pa kere den Diabel ku pa stim'é. No ta bon pa ninga Diabel su eksistensia òf ignorá su tentashonnan. Sí, Satanas por disfrasá su mes awe komo algu mashá atraktivo pa e por haña bo leu for di e Tata Selestial, te na e punto ku un dia lo bo rechasá e plan di salbashon i lubidá ku tin un Dios den shelu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, No lubida e gran bèrdat aki awe, E malbado no por kibra pasa dor di e protekshon ku Dios a stashoná rònt di su pueblo. Biba ku e siguransa aki den bo kurason. Laga nos resa. Tata amoroso, nos ke pidi bo pa bo yuda nos sali for di e mundu di ignoransia aki. Nos tin un enemigu real, pero e mesun real ku Diabel ta, nos Dios tambe ta real i esei ta duna nos siguransa pa sigui biba. Danki Señor, den nomber di Hesus. Amen. Amiga, amigu mi kier a desea bo un felis dia, ku Dios por bendiciona bo i libra bo for di tur e disfras di e enemigu. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.